Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Zedún Rohingya bái boin asós, kemp 6-ottu, refugee kempottú kena VDP fosai kúli kúli saiyó. Añára Rohingya rajdán hoidde, Razwan hoidde. Añára Rohingyar rajdán fattó de killat. Muhammad Hanifar Tongi, Muhammad Hanifar rajdán. Muhammad Hanife kolima dór diyóre, añára Rohingya beggúnore, Arkanot así de ónore, musolman banail de. Allar nobir nati. Muhammad Hanife ofat no, luki óiye de. Tongir bútore luwariya, hor hor darai darai, hor hor darai darai, hor hor darai darai. Hé koumore, Rohingya musolmanore, hono hoti gorer, hono genocide gorer, hono zulum gorer, hí sairi. Eddin kúdar amar neilito fare, no neilito fare, ín Allah zane. Tóile añára Rohingya musolman ónore, furikká de fas ola uçíyore, fas ola de furikká dui zat. Hé dui zat uçíyore, Rohingya musolmanor maiyafuainnún, morotfuainnún, kessú furikká logiyói, ar kessú militeri logiyói, ar kessú de asé giya goijjó ki? Kessúre eçe faárot loi zai, cúndor maiyafuaindóre zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, Tongir faárottú gujjorai diyé, mori gilói. Morotfuaindóre mari mari, thiya loi bolla mariyóre mori gilói, Tongir faárot haindá tulle gujjorai diyé. Hé furikká Razwan attú monot asé, Nagpuror mazé Muhammod, taró dugó maiyafua. Alkhai mastor, taró dugó maiyafua. Maiyafua dunuware engorí fismara bañdí, fismara bañdíyore añár uçánot niyé. Añár bafor nam Sodor Hamid, añár bafe sodori goittó. Mahámud Uddin hoódde, "Ó bodda, motto bissa añáre hoçilla hoóni fari, añár bafor ekká zoldi hóbor hoógoi." Añár bafe de hóbor hoói, motto bissa zaiyóre, kiyar nangor tara militeri guli mariyóre, Rohingyar maiyafuainnún surai loi. Hé loti añáráre furikká loi de militeri loi, ar loi militeri loi, zulum gorédde. Tabbe fuañti aiyé. 9 Októbor 25 Ogostor age de fisé. Ar sola une ki goré? Militeri dres findé, añár góror mazé nize baze somaj táikke. Militeri dres findé, militeri boniyóre, hé raitta óile farat zaiyóre, hé Rohingyar maiyafuaindóre, morotfuaindóre, kutulo bisai, kessú guli mari mari félai, kessú ta bad asé. Far gorai félai, mumbur gat kuddil. Añárar giyamot asé, ingaraga. Sagoror mazé gat loi kessú meri di félai, hottú hottú ani félai. Añár to sakki asé. Hé, endilla genocide kar, genocide bottas gori no fariyóre, hé, añára Rohingya musolmanor fuain, juan fuain, himmot gori neeliyóre, Aliyokin nam di, añára abar Sataullah sáb giyé bóle, Abla sáb giyé bóle, híba asé kessú fuaindóre himmot diyé. Hé, tóile farattú Mog, Mogore, militerire, nase gare diyali de, tana se golai, toi juab diyé de. Kokkuraimu hoiyé de, kokkuraimu. Yá ore Muhammad Hanifar Tongi. Bútore Muhammad Hanife luki óiye, matár uore zadi baindós. Matár uore zadi baindós, tolloi Allah naras óiye, tolloi Allah naras óiye. Tor uore ze goto faicce, hé, ói. Ar asé Aliyokine, toi kútai baijjai. Añára ze hoto bekkúne douraiyé. Hé, dourai baade, añára duniyaire bisar di. Ó, ono zone genocide gorí de Allah, sára duniyaire ICC bisar di. Añára ICC bisar ola tiyai di de. E kempot accíl, ARSA luke. E Rohingya gunore haçi haçi, diya diya, haçi haçi, hodin ARSA maijjé de. E hoda Aliyokine maijjé de. Aliyokin hodin diyan duniyaittú zana nai. E aijja foijjonto. Ei! Diri koi gotulot, kusai ARSA Rohingya bekkún biyai loi zai, haçi mari Allah kobi zai furai re. He balu kukko batin balu hali loi zai re. Balu hali amar saina hoto kuttai. Guli mari mari, suri mari mari re, hát loi baijjai baijjai, bandi diye re, zeta zeta fanit fela diye. Sára duniyai dikke. Añára Rohingya musolmanore, ARSA endilla zulum goijje, endilla zulum goijje. E sára duniyai, ARSA dahai zoldi zoldi bon gor. Ei! Tóile Japan, hé British, zoldi tu zoldi ai. Añára óile Arkanot golai, zoldi tu zoldi ai. Rohingya óile Arkanot golai, hé Japan, zoldi tu zoldi ai. Rohingya óile Arkanot golai. Tor yián óile bezal. Tottú yián thík gorí diya foribo. Japanottú thík gorí diya foribo, British ottú thík gorí diya foribo. Assalamu alaikum.